Selesai malam guys. Straik tanyeri mas bro, tanyeri super. Kali ini kita memancing di perairan laut demo mas bro. Ini lumayan sih tangerinya, tapi banyak yang lepas mas. Oke, simak videonya mas bro, lanjut terus. Ikannya mas bro, strike mas bro. Ikannya ancam lagi mas bro. Ikannya mau kuku mas bro. Loncat-loncat. Gabus. Jaga ngamuk
super mas bro, lumayan 4 kilo. Ikan putih mas bro, ini lumayan besar sih, 3 kilo lagi ya. Nggak sempat merekam saat menarik ini, simak videonya mas bro. Putih. Udah gabus aja mas bro, biar enak ikannya mas bro. Oke, simak videonya. Sekarang udah malam apa? Sebelum batu ini lebih harga DP ya 25 ya 25